Boa tardi jovens kabuverdianu, nhos ki é imigranti novu, ki sta imigra novu, N ta da nhos 3 konsedju. Si nhos ta imigra pa Stadus Unidus da Amérika, numuru 1, tenta prende lingua, tenta prende kel bazi. Ba skola bu prende kel bazi, kel ingles bazi, pa bu tuma disarraska. Modi ki bu ben li, pesoas é tãu okupadu, família okupadu, aves bu ta fronta. Ó ku txiga es tera li, tenta ba skola, nen si un pokinhu pa prende pa tra kel bu GED. Bu tra GED, bu ten ten bu ten bu ten montis oportunidadi, trabadju más suavi, bu ta bu ta bu ta bazia na bu karera, bu ta dizenvolve na bu karera. I sugundu, ka nhos ben ku fantazia di po sapatu nobu tudu sumana, otru mes, karu nobu pa goza, pamodi tudu ta fika li me na Merka. Merka é riku. Dinheru ta fika li, bu ta faze dinheru li, di me ki ta fika. Invisti na bu tera, ora ki bu sta di gosi ku sta nobu, kel ku ben idadi dja sta avansadu. Ka bu faze moda mi faze, pamodi mi kantu me ka txa ningen ta pasa kes noia li na redi susial. Pur isu ki gosi nigin sen disidi faze nha kaza, N pode dja tene bel konstruídu desi bedju. Ma es ka ta fla-bu pa bu ba tera, es ka ta es ka ta fla-bu pa bu ba tera, bu se, es ta ben, e tudu ma dja ben dja kria fidju li, familia, bu ta fika li, bu more li, ser afinadu Merka. No, nos tera é di nos, é la ki nu ta bai. É la ki nu ta bai, é la ki nu ta invisti, no ki nu ta bai. Li é pa trabadja. Terseru, ora ki bu bai Merka, ten txeu oportunidadi. Alguns oportunidadi é ka pa bo. Ten kes ki é pa bo, kes ki é ka pa bo. Foka na kes ki é bu ária, ki bu gosta. Si é na saúdi, foka só na saúdi, bu ba ta dizenvolve. Si é na konstruson, só na konstruson. Si é na, si é na otu ária, pega na bu ária, bu ba ta bai. Ko fika ta da li ta da la fábrika li fábrika la bu ta fika ta gasta ténpu bu ka ta ganha bu ka ta gasta dinheru stabilidadi kréditu mante bu kréditu kréditu é númeru 1 na Mérka saúdi ku kréditu é dôs kuza ki ta dizenvolve un órgen na mundu saúdi ku kréditu bu ta ben na prinsípiu ta poi monti bel bu ka ta sabe mo ku ta bu ka ta bu ka ta kontrola bu bel bu ta perde kréditu bu ta fika un pesoa sen kualidadi sen oportunidadi di kunpra algu pa bu ba ta avansa é kel é 3 dika ki N da nhos pa senta nhos 4. Força é nos cabo-verdiano pa jovens imigranti ó ki nhos txiga li nhos ben ku otu mentalidadi ka nhos ben moda nos ki ben ku ku distinu di ka volta pa tras one love and peace and God bless all Cape Verdeans.